Amen. John 13 verse 34. Sekulenzao ngenxa yoluthando lasifungatha Nkosi laze lasithole zange libuyele emuva lungasithole Nkosi yethu siyadibongela Nkosi yethu siyadibongela Nkosi yethu sihawukele Bathi sengalamandla loluthando lwakho silubonakalise kubantu bonke kulaba sithandzako nalaba sitondzako kulabathi ihlobo tethu nalaba ngasito ihlobo tethu uNkulunkulu wethu silubonakalise tindzaweni tonke kube ludumo kuwe egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu amen and amen. Amen. Praise God. Nginika umyalo omusha wekuthi njengoba nami nginithandzile. Ngininika umyalo kusiwo lomdzala lona ngumyalo lomusha. Uma kukhona umyalo lowehlukile emyalweni leyake wayiletha uNkulunkulu through Mose ngilomyalo lona utenge ndvodzana yababe utenga Jesu himself ushiya kulaba bakhe nine bami nakule ngubhekile kini akubenzalwana ungasho sifanele ulibala kungenda kwekuthi yeyi wena lo muntu wake wamuva yena siJesu inkosi wawukhona yini mhlamukela Jesu ungamboni loka alayikhathe esonfeni isihlabela kanye kanye ngoba kunenkinga kithi thina bazalwane sibe sesifuna thina iphela kalutshengise lothando akakubitwa wena lolandzela Jesu wena lo wabitwa uKristu ungalibheki labanye ungalibheki lomunye wena thatha the initiative and uqhubeke ungadzinwa lithi live singadzinwa kwenda lokuhle Amen. singadzinwa kwenda kanjani Kwenda lokuhle singadzinwa kwenda lokuhle Fonza Nginika umyalo lomusha wekuthi njengoba nami nginithandzile nami thandzanani njengoba nami nginithandzile nanendani njani Thandzanani nani thandzanani amen nani thandzanani nani nenda njani thandzanani sathi kakhulu Jesu bekakhuluma kuthi bantu bonke emhlabeni ngabathandzana bese sendzabeni ya Colossians 3 verse 9 uyekani Jesus. besendzabeni ya Colossians bese Colossi 19 ngifuna si 19 verse 19 yes not 9 19 Mafotha thandzani bafati benu ningabacansukeli Matfotsa tsandzani bafati benu ningabaqansukeli sayikhuluma lendzaba kuthi kunamoya wesiqansuqansu lotingela emadvodza uyathi mfundisi lendvodza yakho confess umfatwana
wathi mngami ngivalive lithi angikuqoshi. Ngivalive lithini? Linakashela emadvodza. Ngabe emadvodza funa hlale a-alert. Kuleli vesi lelithi Tanzani bafati benu. NjengaKristu leka inhloko yelibandla lekaTanzani bandla. Uyinhloko uyadingenza kunemuntu emhlabeni lekanika wena or a similar position as Christ. Situlo sendvodza nasaKristu siyafanana. Kristu uyinhloko ebandleni, indvodza inhloko kumfati. Kepha simanga lobuhloko abusho ukuthi mgqilata. Ngoba uma ugqilata yena sibonisene itolo sathi leli ligugu laNkulunkulu umuntu wesifazane. Uzuyabhala naye lapha kutaga simfundzile taga 18 nataga bani bazalwane nataga 31 1822 umuntu lothole umfati uthole involehle lathi lizulu seliyendile creation selidale konke lathi akukuhle laselidala umfati selithi ke umuntu lothole umfati uthole involehle kutaga 31 verse 10 lithi uligugu lele is so precious. There are precious stones in this world, but kunemuntu kunemfati lo precious lenga konke lo ngacabanga wena ukuthi kummengemene emhlabeni. Amen. Sasasiya encwadzini yabantu bazalwane lapho sifike sathi indvodza lehlukubeta ingambeketeleli umkayo ingam-understandi ngoba indvodza ibitele i-understand i-weakness yemkakho. Isho kanjalo le verse. Ngiyabekisa kanjalo ngine-weakness uma ngingena esitolo nje ngiyakulesi ngifambisa kule session labathengisa khona teacher. Nemabhodi. Kuze kusole ngisho emakhabethi. Sithanda ngitshela abantu ndafuna abantu abangacetha esikoleni ndawo renovate ndakwakha nje room lanto ofaka khona. Ngoba kufuna mfundisi lapha kami noma ngathi abantu abangathi angisiboleke seJMT. Angiphakele futhi kuma form packs. Angiphakele kuphi? Form packs. Ngithi nje nengidlile form pack mina ngisekhaya. Ngifunda umuntu adlele form pack asekhaya. Angathi lena kunje. Hakuba ngateja, asengicolele ngaba nempiyasho. Ngathi si-form pack emflo hamba. Nje sekudlule sekumele kubuthwe ama-form packs bantu. I-weakness yami. Athi manje nasongitshele ke Nkosi. Njengoba sokuthengi phela ngithengisile, mangithenga amaphethe ngithenga impuphu. Athi ke manje masechamela lokuhle kunalokho dawela njalo. Inkosi angathi ngihambe ngimthandazweni Nkosi ngicela ngiside nje kulomnyaka lona ngathengiswa isitsha acela Nkosi hamba umnyaka uhamba manje Inkosi isithenge njalo isitsha lithi ke babeke bafati babutha asesilifunza le verse lethu ngibande nakho njalo kanothile idolo 1 Peter 3:7 yes first ngini yes 1 Peter 3:7 1 Peter 3:7 lithi babutha
The one who created us. Huh? Lona nosinde njani? Lost. Ngalokufana nabo, nani madvodza, hlalisanani kahle nebafati benu. Nathi kuthi umuntu lomsikati unjengesitsha lesibuthakathaka. Umuntu lomsikati unjengesitsha lesibuthaka. Yahlalisana lapha ebuthakathakeni. Ulithatha legugu ngibakhona buthakathaka lokusebenza. Manje lasothenga letija uthaba kanje mafika letindlu unalethi ngoba sithenga tabatini bese ngayinhloko sokuthi vele uqinisile lo muntu mama kepha sekayithile lona wathi isikole wami isikole kunesitolo eJozi lesithengisa tija mangafika wena ungasangana mangafika wena ungasangana amen. Athi maketala wami lo nakunjana lo maketala wakho lona lomnye bekane weakness ecathulo ethanza icathulo angathi yebazalwane madodza umthethe muhle koshana buthakathaka nje bakhe nje la eBhayibhelini kunebazalwane kunento lesi sake saqoqa sathi yenkosi kepha lemvo lena wathi lo mfana nkosi kepha yesifoni wami uNkulunkulu wayentelana lena ebuhlungu Hosea umprofeti Hosea Hosea ithathe lengwadla ithanze lengwadla kwaqala kwasohamba Hosea uthathe ingwadla kwasake yasuka uthi ithanze lengwadla inkosi impela salile lamanzi asale uthi nangwadla ithanze lengwadla uyangalataleni usibese kwende kanjani bazalwane uma sutelela abafana uyabona uyambuka nje lo mfana wakho uthi utawukhula makathatha umfati awunkosi ngileke hayi kochingwana okay wathi wayenda njani ithanze ithanze hayi saphela thina yenkosi uthini kulomuntu kule photho uthathenze wathi yehosi ithanze le angathi ke wena sodatilile ngani phambi kwaNkulunkulu kunendvodza emhlabeni eyayikholwa ikhonda uNkulunkulu afika akhulume nayo ayi-70s yanikwa i-assignment kwathiwa ihambe uyothanza ingwadla uyathoba leya ndvodza leya ulithi leli vilide sekakutalele abantwana labangasibo uyabona lamadvodza langafuni ukuthanza abafati bakhe uyawumiswa Hosea kuthi wena wawuthatha wagoda umyalo wathanza ingwadla Jesu leya afika mhlophe ingwadla
indoda ibuya sisu singaka iphela umfana kusiyo wakho siyo kwathiwa ithanza yawumiswa yona bese kuthiwa lokho ke wendaba hayi ngosifaka ngilalelwe ngamana ahambe njena kusiyedweni wahlula imvelo engakhuluma wona usayivele ngosinanikele okubaluleke kumele mbamba kusiwe naso ke sikhona indlela yakho case nayo indlela yakho leso phela wena yabazalwane ukhube uNkulunkulu uma unyanya umuntu wesifana uma unyanya umkakho lisifunze livesi ukuthi umhlaba bongapheleli ngecreation there was something missing God wawubuka umhlaba thina lokhu sikhangako lesithi maye kuhle kusikhamisisa umlomo it was nothing before God until a woman came wangathi umfazi waba kukhanya waletha radiance inkathimulo emhlabeni wathi God I can now relax ngibethile waze kwaba kuhle bese wena uyamenyana bese wena uyamhlukubeta bese wena uyamcansukela bese wena usamthanzi njengaloku uyaliwe lapha kwasekholosi bese wena wena njani ngisitemini bobona ngasisolwa naNkulunkulu ucubo lwakhe lemagama lakhulunywa igama leli ungacabanga usubeka wakhuluma kulabo abantu laba kuleli xoxo lalanga nakuwa yakhuluma kuthi ubobona ngithanza nakho nje naBalaam mfundisi asawumvula Balaam ukutholakala kuNumeri 23 verse 8 uma unyanya lento lekathi uNkulunkulu lomkakho mthathe unebuthakathaka ushothembadi mthathe buthakathaka bakho kunemvelo yakhulunywa ngolunye umfundisi sisemsharadweni angikhohlwa samangala so wathi yembona nje umfati maseka kuthetha kakhulu vele uthi uyena umngenise ekamerweni awuphela la wendiwangu uthi kunento lecetha lake mfati mthanze lo mfati mbuke sile mchazako Tehela kahle labo kokana la ekhaya amen ngoba umfati uyishaya njalo lo muntu ngaso nithethisa lo nithethisa wena Besicotha nasiswami isikhumbule mama. Wahleka wafa namhlanje. Uthi makumafika umuntu nje. Wavela aconze kitchen seniphekile nipheke noma nikudla kwansambama. Dawuphakela konke lokudla lapha nike umuntu imbumbe. Tsutsu sawuma. Indlela akuthathisa. Hlitho lembi. Cha phela kumele adle maye kutshela ukudla kwakho futhi boneke ukhona ke kumphendvula wahambela utawucina ngigubula umlomo nje bona futhi ubula nomlomo mfethu akuthethisa yona la bikwana umuntu nehlitho lembi asafuta lo yihlo usikela mhlanga ke usuka kuphi ke babe ngaleso sikhathi wathi sisomsuka khona ana namsini sisuka khona nenzama
umprofeti Hosea lekanikwe assignment lithi lide akutalele bantwana labangasibo bakho. Kodwa lesizulu labheka thamthatha umfati ekwahle. Kwathi wahamba yomsomi ekwadleni bakhe. Wakwenda Hosea ngicabanga sebacabanga ukuthi uNkulunkulu tamthema ngamasachubeka nokwakho. Wathi umfati mina lebe ngivele ngikwenda. Ngichubeka la ngigcine khona. Ngichubeka la ngigcine khona. Iringo nongifakile, ngishadile ngiyakubona. Ngoba ngikosithi in fact isho iBhayibheli umfati akatholakala emabhareni emaphathini akatholakala ngisho ekhathi endlini yasinakazi. Umfati utholakala uNkulunkulu siyana bafana bethu. Amen. Yathi ngwadla ngachubeka la ngigcine khona. Uma ngalo Hosea yamshiya yahamba emadodana. Wafika uNkulunkulu wathi Hosea ithanze lenkwazi. Yena njani? Ithanze. Amen. Nithi ke bazalwane uma wena icasuke lithi ningabacansukeli ngoba ikhona lento lebuthakathaka kumfati le ithi umuntu lekangamukela uJesu akamcansukele umfati. Kodwa lo uyindvodza wesaba uNkulunkulu. Lo mfati neke umcansukele ngokudakhumbula le verse le 1 Peter chapter 3 verse 7. Ngithanza emagama akhulunywa nguBhalamu. Akhulunywa nguBhalamu. Akasilo likholwa lo yababona. Abevela inkunzi basho njalo badadisha iBhayibheli basibeka inkunzi emthakathi. Balak uyahamba ulanza lenkunzi emthakathi sithi oqalekisa itoloya ngalamanye amagama lo Israel sangakhona ukuphuma la iveni lakhe ngoba bekacela nje indlela Israel siyambambamba eKenani sicela amane sence la iveni lakho. Wathi udela tawengcela pha ngivile ngani siveleni la nenga khona nishiya likhulina kunjani neke awufuni nenga wagijima ke wayele Bhalamu kepha Bhalamu akakholwa lomunye impela leke yawumiswa wakhipha amagama kaningi ayikani asesifunza mina amagama leka wakhipha 23:8 numeri masitholile futhi Ngingabaqalekisa kanjani labo labangatalekiswa? Ngingabaqalekisa umenyanya kanjani lo mfati ngoba lizulu lijabulile ngayo. Ngithi mina uNkulunkulu wanela nje create umfati inhliziyo yakhe yancibilika. God ezulwini makabona umfati uncibilikisa inhliziyo yaNkulunkulu. Athi such beauty. Ngilatibona khona ku-creation. Itolo sifunza verse ukuthi uNkulunkulu wathi wabulala the firstborns eMagibhithe ngoba eMagibhithe lapha bekade ibona khona sisebabantu noma sebakhulile. Na God ikhona lathi ibona khona creation ibona kumfati. Ingakathuli igugu lelenqa onke magugu uyimvo lenhle lothola umfati uthole imvo lenhle lithitene ligcina ngethini wazuza ini umusa kuNkulunkulu uzuze umusa kuNkulunkulu ngalokuthola lo mfati yimvo lenhle kusho uNkulunkulu himself
uzuze umusa yebani uthi ke wena uNkulunkulu akwendele umusa bese ucikekela phasi bese wenda njani hluku bethu umfati uzumshaye pho hona bakithi ngeva buhlungu bazalwane lomnyama kangitshela ukuthi indvodza yakhe imethuka ngetinhlamba letimatini ngathi inhlamba utafika kuthini phambi kwaNkulunkulu ukhiphe inhlamba ukhiphele phela wena uphambana naNkulunkulu let's sifundza le verse 1 Peter chapter 3 verse 7 licedzela ubone somfati inhlitiyo yaNkulunkulu yayincibilikisi ngingamqalekisa kanjani mani mfundisa sesibuyele ngalo ubamba lapho mfundisi ngifuna afundza le 1 Peter chapter 3 ningabovala bazalwane nibobeka imini lithi ngobe batindlalifa temusa wekuphila kanye nani nalelilandzele lokunikwende khona ingetiwuvimbeleka imithandazo yenu uma ushaya lo mfati uthuka lo mfati uhlukubeta lo mfati ungamnaki lo mfati umdzacekile so hambethe indlela yakho umshile lo mfati akhala lapha emthamelweni imithandazo yakho ayavimbeleka kuNkulunkulu ngoba sowukhube wena inhlitiyo yaNkulunkulu yenda kuyophe Angathi yathi umuntu umfana mfundisi makakwe kuphise indlu soyeta sotocela lutho kuwo ungamnika njani? Ukwatisile phela lo muntu. Wenda exactly now lo sita kangeta kwenda. Ngithi mina inhlitiyo yaNkulunkulu kumfati. Uyamthanza umfati umbuka thi creation. This is where I see myself putting a create emhlabeni. Njengemvotsa leti kubona kumfirstborn yayo uthi ngimuntu emhlabeni. Njengalabo baseGibhithe. In fact wonke umuntu nje. Amen. NaNkulunkulu ukubona kumfati. Ngithi kuyawumiswa naBhalamu. Legathi ngaqalekisa kanjani ufundza mfundisi? Ninabatalekisa kanjani labo labangaqalekiswa nguNkulunkulu? Ninabachiphasa kanjani? Ngingabaloya kanjani? Ngingabaqalekisa kanjani abalabasithi abangathi ngingabajivasa kanjani labo labangaqachipha? Jivazwa uNkulunkulu. Wena ukuthathaphi ukuthi wenyanye umfati kanti uNkulunkulu uyamthanda? Hayi Jesu. Utandlula likhuphuva lenyama. Laphendvuka endleleni labona ibhuini lidongi. Ubakini? Imbongo yes idongi yes. Imbongo lo ikhuluma. Kwathiwa lenayo yakhona yenda lokutasha ikhulunywa ngisimakathi. Wathi Balaam ngenda njani? Yame bathe Balak uyamlandzela wamsusa kulenzaba le wammixa kuleya wamsusa la wammixa sonke lapho bekafika khona bekathi wena muntu mina eneke ngibacalekisela abantu ababaka uNkulunkulu akabaqalekisi kodwa wena uyakhona kwenyanya kushaya umfati uqansukele umfati kushiya kudizetha umfati umshiya umlahla uzulahle ngisho abantwana lenye indvodza zize lahle nalabantwana nyenye nalabantwana labatela unomfati uphambene naNkulunkulu sowulwa naNkulunkulu phela mana udibona mana wenda njani Angidibona mana udibona ligugu lo muntu yimvolenhle le Emavesi siwafundzile. Proverbs 22.
Proverbs 30 verse 10. 22:18. No, 18:22. Proverbs 18:22. Proverbs 31. Proverbs 31:10. Nobona ufuna umfazi, Info lenhle. ufuna info lenhle. Uzuze umusa. Uzuze umusa simakazi. In other words, uphiwe ngisimaka. It's a gift direct from God. So yasuka wena uyiphatha budlebo. Mfatu uyatibona ukuthi ugcokana. Sasenkonzweni yokuthula kulomnye umnyaka lo mmake wakhuluma ngamanga lathi khona imvelo enjena emhlabeni. Wathi makoti ngase ngangihlale bekhakhamba enakhunjeni batali bemvutsa yami ngase ngisuka swela ngisho kweqoka. Lenga ngitena ngokubuya nawe ekhaya kithi kwavuthika kwaphela. Imvutsa ingidizethile. Ngingathi uthi la ngaphasi ngawuvimba ngani ngimane ngithi nje mangathola komane ngivimbe la ngaphasi. Nemacembe ngawacabanga. Nemasaka mina ungibona nje. Kodwa ngahlala kulo menva sishumayela lo baba lo make lo gogo lona athi bohlala emenveni imvothi imdezethile uthi ngisho emasaka ngangithatha ngisale ngikhulu. Hlala emakhaya. Hlushekiwe la ngaphandle. Imvutsa yende njani? Thatha umfana emami. Labanye bathi baze bakwalele lethi uyofuchubeke netifundo. Sithi utakona, lasuka lapho yakushiya. Lento lenhle kangaka. Lethandwa uNkulunkulu kangaka. Lesibuko saNkulunkulu. Leyini sibuka phela. Ngoba utha kuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. Ngudalile kona umhlaba. Kodwa khona lokushoda. Wasewenda njani? Sodala umfati. Wasoso sengiqedzile. Waphumula. Waphumula after sekadala umfati. Zalapho wabathayibuka lendalo akazange uNkulunkulu emagolide nemadayamane sekake ahlale kuwo athi sekuphelele. Wathi sekuphelele indalo seyiphelele seyiperfect umadala umfati. Uthini lenhle? Soyamhlukubeda wena lombane bani. Sonda njani? Sombita ngawo onke amagama la nakho njani. Lehlisa sifundisa sakhe. Somthethise nasembi kwebantu. Ngicila tena kuphi? Sembi kwebantu. Awuhamba naye uhamba lapha embili uziyamshiya ngemuva. Gijimela mva kwakho umfana nebantu. Umbite ngesilima. Maye inkosi nalabafati nabo bayakhuluma. Uyathi kunena kunjana lelivi ebazalwane asesilifunza ngoba kunalenkinga kwangazo silidalelwe bafati. Kane lentelo libhalelwe wonke umuntu. Ihlabelelo 39 verse 1. Khuluma nemvutsa. Mangabe uyehluleka yenda nako ukubhalela kwesihlabelelo. Ngacabanga ngathi ngiyawunakekela indlela tami kuze ngingoni ngelulwimi lwami. Ngiyawunakekela indlela tami kuze ngingoni ngelulwimi lwami. Yes. Umlomo wami ngiyawufaka sifonyo. Faka sifonyo ndvodza. Faka ini?
Ngiyamthanza lo taga lekathi invoice ibese iyahamba yohlala kuphi umfundisi ehlanu. Why can't you do that? Phu. Le verse alibhalelwa abafati kuphela libhalelwe nawe invoice. Faka ulingso nangumbhalo esihlabelele. Athi ngicabanga ngathi ngiyawenda njani na. Ngadecide. Ngathi ncume. Kuthi emhlabeni mina ngiyawufaka sifonyo ingcuma ngisembi kwabani. Unza verse. Ingcina ngisembi kwalomuntu. Ingcuma ngisembi kwalomuntu. Ngoba lesikhathi sekaqala ekuthetha nje. Songilomuntu. Wena yenda njani? Faka sifonyo. Faka ini? Alikabhalelwa abafati lo verse. Okay. Ngoba inkinga yemagqotha abheke silomfati abinze. Thola! Libhalelwe nawe ndvodza. Libhalelwe bani? Libhalelwe nawe ndvodza. Libhalelwe nawe ndvodza. Solo inhlitiyo yami iyafuna lokukhuluma kuthiwa uNkulunkulu asibhalele lo myalo lomusha. Ngicabanga semhlanga sesidabuka kusasa ngoba isikhathi sethu sesihambile. But before sibuke lo ngifuna ukukhuluma ngama-professions. Noma address ama-professionals. Bese siyabuka kuthiwa yini isizathu Jesu etela lo mthetho lomusha. Sobulala lo yawamose isomiso. Kube abantu bangathanda baqonze lokuthi sizathu nasi. Ngoba ngalesinye isikhathi umuntu ufuna sizathu. Kuze tokhona kwenda into. Amen. Ngithi ke madodzeni leli verse leli lihlabelo 39 verse 1 ngathi ngawufaka sifonyo emlonyeni wami ingcuma ngisembi kwalomuntu. Angabhalelwa abafati kuphela sikube ngabe kuphela nabafaka sifonyo. Nawe mzalwane godwa ubukile ndodza wekuswente njani. In fact you understand that senvoice sisetulu kakhulu. Mfundisi ngithi uma ngabe umfati wakho uthandaza kani wena ndvodza ufuna ukutholakala ukuthi ngithandaza kani. You must double the standard because you are the head in that family. Uyinhloko kulo mndeni wakho. Amen. Amen. Umfati angakabi strong ekukholweni wena bese soba weak. Kudinga lebisa uNkulunkulu njengemadvodza la kangayisondweni. Hambise bafati nebantwana. Ahlala impunkela yona imfunze kuphela. Amangale uNkulunkulu sijona ngathi uyinhloko ngam-entrusta. Ngam-entrusta ngani? Ngebantu bami. You are entrusted ngokuthi awukhulisa lo mndeni, udirecte lo mndeni, uyale lo mndeni, uguide lo mndeni. uNkulunkulu uyawubuta endvodzeni lo mndeni, akayubuta emfatini. Ngoba uthi wena uyinhloko. Kona kwale mndeni kukhuluma kuwe wendeni uze lo mndeni ube. Manje ngale mfe engazi ukuthi bafati kumele babone. Awubona lo nini? Amen. Kanti uNkulunkulu uthi wena uya the head. Libandla libonwa uNkulunkulu libandla.
libonwa nguJesu Kristu libandla, linakekelwa nguJesu Kristu libandla. Libandla likhuliswa nguJesu Kristu. Ungabathi ngakhathateki. Sengiyahamba. Kodwa ngidanifumelela moya lo ingcwele. Ufana nami liqobo. Utanifundisa konke. Don't worry bantwana. Don't worry. Why? Unakela ibandla lakhe. Bese wena mfuthu uyehluleka kunaka ini umndeni wakho. Angimangalise madrutha athanze nje kubona i-account yakhe ebhanki iletuli lolo. Uzuhamba uyofuna sponsor sabantwana bakho. Kodwa imali uyibekile ebhanki. Muhla wehlulelwa yendvodza kuyawumiswa indvodza kade yafana. Eceleni kwakho. Kuthi wembuka wacasha makwaMosi, kuthi akamkholisele Mosi, utambhadala. Nawe uNkulunkulu ukuqashile kuthi khulisala umndeni wakho. Leka kunike wona, leka kubusise ngawo. Utakubhadala uNkulunkulu. Usuke wena ujajuliso nje ukubona ukuthi upolish uthanza imoto yakho kunethanza umndeni. Thanza imoto. Ngeke kuthanza umndeni. Ngabe seyingasa indicate ingahlanyeli kugijima ngamabhoso lamakhulu afuna indicate. Kodwa umfana esikolweni school fees isibhadalwe egcineni sebamcosha abothishela. Yani uzicomplain yani le top up. Uhulumende nawe uyasicilada. Bheke uhulumende kusakukhulisele abantwana. Kodwa imali ikhona ebhanki. Jajulisa nje ukubona inombolo wena titanza ngale. Tingeteka. Betithi mbili ufuna kubona 3 oma digits, bethi 3 oma digits ufuna kubona 4 to 5, ujake kusikisi 7 oma digits. At the expense of ban yathi inkwenkelo ngicakulele manje mfundisi. Bayibili la kuba ngoba sesibisa i-pay slip yakho. Bethi silibone lapha wathatha loan lapho ubhadala ibhanki. Unalo lebhanki ubhadala imoto yakho. Hawu lo mfana esikolweni ke sondlo ke. Okay so tata ibona ke ndvodza ngoba wona wakhetha ukuthi imali yothenga imoto kunesingena kodwa Ganesh uma ungaba ukubhadala. Noboni ke le Ganesh ithi le mali siwa direct lo mcashi yakuloyo. Uyibone kuyibona. Ka singinike sithamba ukubhadala. Ngiyitela imali tata ibona. So lapho sijikjela iGanesh. Wansoni ubone imoto emcoka ngemvana. Kunesondlo. Base bakuganisha endvodzanzini. Awuthathe le responsibility yakho as a head. Phela lokhu the more phakama the more the responsibilities. Heavy is the head that wears the crown. Asho njalo maGreece. Lokuthi inhloko kusho ukuthi wena you must make sure ukuthi izinto zihamba kahle. Kufunza kwebantwana khula kwebantwana kula emahlombe akho akukho emahlombe emfati. But amadvodza asathatha imisebenzi yayo yaba ema responsibilities zawo, ema duties zawo abanika abafati. Kodwa ema rights ababaniki. Hey, abafati banema rights lamaningi la. What about your responsibilities? Amen. Madvodza Tanzania ini? Ningaba cansukeni babuthaka. This is a Nkosi yami.